bendición que desde el cielo nos bendice y nos guía nuestros pasos sin llorar. Una paloma que va al cielo quisiera sacar una pluma. Una paloma que va al cielo quisiera sacar una pluma para escribir a mi madre amarga vida que yo paso. Para escribir a mi madre amarga vida que yo paso. Amarga vida que yo paso. Ama waqaspalla, Papito Gabriel Laura Inga. Mamita desde el cielo, Juana Senti Yauri. ¡Eso! Ama waqaspalla, Chinita Andina, Norma Laura. Así te canta, con sentimiento. Ama mamallay waqankichu, kuyay wawayki ripukuptin. Ama mamallay waqankichu, kuyay wawayki pasakuptin. Sichu waqanki, sichu llakinki, yawar mayuyach apallawanqa. Sichu waqanki, sichu llakinki, yawar mayuyach apallawanqa. Lasta parallach pampallawanqa. Para los hermanos Javier David, Teresa, Irma Laura, sin llorar, sin llorar. ¡Eso! Somos los Chéveres de Huancavelica. Edgar Belito. Vamos, Alex Riveros. Dulces melodías. Canta, chinita, canta. Dice. Ama mamallay waqankichu, wakllay urquta siqaykuptin. Amam taytallay llakinkichu, wakllay urquta siqaykuptin. Sichu waqanki, sichu llakinki, lasta parallach pampallawanqa. Sichu waqanki, sichu llakinki, yawar mayullach apallawanqa. Utka mayullach apallawanqa. Eso, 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 eso. ¿Y dónde está Rolando Centelulo? ¿Cómo baila? Zapatea, zapatea, zapatea. ¿Dónde está la gente del Tinyacya? Arriba, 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 arriba. La, la. Así dice. Wakllay urquta siqaykullaptiy, chinkallay chinka. Imama mayra waqaykuwanman, chinkallay chinka, pakallay paka. Pukuy pukuyllach waqaykuwanman, chinkallay chinka. Mamay tukuspa, taytay tukuspa, chinkallay chinka, pakallay paka. Javier Laura y Flora Rojas presente en este gran concierto. Así, así, así. ¡Rico! ¡Vamos! ¡Vamos, chinita! Vueltecita, vueltecita, vueltecita. Eso, eso, eso. Siempre con alegría. Para todo Huancavelica. ¿Cómo dice? Como corren las noticias por todas partes, como corren las noticias por todas partes, qué fácil te enteraron que me voy mañana, qué fácil se enteraron que me voy mañana. Pedro Esteban y Teresa Laura, esa parejita. Baila, baila. Mucho aprecio para Ana María Saldaña, Edgar Belito, siempre juntos en las buenas y en las malas. ¡Eso! Mercurio Producciones Internacional. Chinita. Mi hijo no es culpable de lo que ha pasado. Mi hijo no es culpable de lo que ha pasado. Tú eres el culpable por ser traicionero. Tú eres el culpable por ser mentiroso. ¿Dónde está Papucho? José Luis Belito. Así, así, así. ¡Eso! Que nos traigan más cervecita. Dice, dice, baila, baila, canta, canta. Norma Laura. ¡Qué bonito, qué bonito! En un campo verde me puse a descansar, leyendo tu carta me puse a llorar. En esos momentos, después de descansar, rompiendo tu carta, juré olvidarte. En un campo verde me puse a descansar, leyendo tu carta me puse a llorar. ¡Eso! En esos momentos, después de descansar, rompiendo tu carta, juré olvidarte. Así bailamos con las congaínas de oro. ¡Vamos, Zulma! ¡Ahora, ahora, ahora! ¡Hey! ¡Es, es, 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 es! ¡Ediflor! ¡Así! Unita más, unita más. Chinita Andina. Una mañana muy de mañana, una palomita se me presenta. Una mañana muy de mañana, una palomita se me presenta. Trayendo cartita en su piquito, donde me dice que no hay que waqachkan. Trayendo cartita en su piquito, donde me dice que no hay que waqachkan. ¡Hey, hey, hey! ¡Eso! La gente linda de Huando, ¿dónde están? A ver, mis amigos de Palca. Y llegamos a Escuchaca. ¡Eso! Con esta jarana, jarana huancavelicana. Canta Norma Laura. Hinaya waqachu, hinaya llakichu, paychu yacharqa kuyachikuyta. Hinaya waqachu, hinaya llakichu, paychu yacharqa kuyachikuyta. Ñuqami susi kuyaykurqani, tayta mamanpa ladunpi rakapi. Ñuqami susi kuyaykurqani, tayta mamanpa ladunpi rakapi. Así, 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 así se goza. ¡Vamos, Chinita! Zapateando, zapateando. Baila Fran Chirote. Sí, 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 sigue. Unita más. Edinson. Uno. Echa. Unita, otrita. Ripukunayñam kachkarqa, pasakunayñam kachkarqa, nichari ripuymanpaschu, nichari pasaymanpaschu. Así. Ripukunayñam kachkarqa, pasakunayñam kachkarqa, nichari ripuymanpaschu, nichari pasaymanpaschu. Oiga. Mi motor y motivo, Denis y Cristian Rojas. Ahí está bailando. Eso, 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 eso. ¿Dónde está Eduardo? dice nada. ¡Hey, hey, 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 hey! ¡Eso! ¡Ey! ¡Así! ¡Eso! ¡Ahora! ¡Vamos! ¡Gozando! ¡Bailando! ¡Ey! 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 ¡Eso! ¿Se cansaron? ¿Qué dicen las chicas? Uy, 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 esta noche es pura jarana huancavelicana.